Welcome to today Fresh Manna. Blow my mind. 1 Corinthians 2:9. But God word say, no eye don ever see, no ear don hear. Even person mind no fit think about the things wey God don prepare for people wey love am. The way this Bible verse start dey encourage and give us hope. But as Bible talk, na word wey dey show say wetin go happen dey different from wetin dem talk about and wetin dem talk before. This mean say everything don happen as Bible talk am. Anything wey God dey do fit blow your mind because im dey always get wonder, dey extraordinary, and im dey show miracle. We no fit imagine wetin God plan for us. No matter how we think am, we no fit see am, even if person try explain give us. God promise dey do things wey go shock us, go make wise people wonder, and go make people dey sabi appear like say dem no sabi to face God, as im wonder dey for Isaiah 29:14. Wetin you dey ask God for your life right now? You ready to make God do pass wetin you expect am to do? You fit believe say na so you suppose to talk am, take one kind step of faith, and you no go even try many, but nothing dey work as you don try before. E be like say God just dey talk no to you. Many people dey wait for God for something. Some don waka go back and forth because say dem think say wetin dem dey ask for too big, or God no fit do am, or dem no even believe say God go do am, or God dey say no all the time. Sometimes, why God dey talk no now na to help us to know say wetin he want to do later go big pass wetin our answer suppose to be. God fit blow our mind with anything and everything. We no fit ask or imagine reach wetin God fit do, as Ephesians 3:20 talk. God power and generosity, e no get limit. God tell Abraham make him look the land wey him dey give am. Then God come tell am make he waka about inside the promised land. That na prophetic action wey Genesis 13:14 to 15 record. God dey teach Abraham like e dey teach me and you today, so make we sabi see from inside out, not be from outside in. God no want make we focus on people or wetin dey happen around us, but rather on him and the promise. God dey teach Abraham about vision. Anybody wey wan change im future get to learn how to focus reach where God want make dem see, not be the ones wey your sense and your resources dey for now. But Abraham no gree understand vision principle that time. So God come take am further for Genesis 15:5 to 6. God help am see pass wetin im eye, im physical eye dey see. Abraham come believe God because he fit see wetin God dey see. The promise come turn round for am. How about you? You dey feel say the promise wey God make you dey big or e big pass you when you no fit see? You dey doubt God power to do wetin im talk? God dey prepare to blow your mind with wetin im power, ability and readiness fit bless you with. The favour wey im go give you and to lift you up. E fit do pass wetin you dey even dey think. How far your eye fit see? Na wetin you dey see, wetin you fit see, e fit be your next expectation than your own limit. Like Abraham, God fit give you reach where only your eye fit see. Nothing too big for am to give you. Psalm 84:11 still dey talk say God no dey keep any good thing from you. Na him no keep am, as na him no keep him only son from you, he no go keep anything from you, as him tell us. Anything fit happen with God. E get anything wey too hard for am? No. Call am. Make him blow your mind with wetin him get for you, because you no go understand am and you no go see am, you no go fit receive am until you let God do wetin he want to do. Make you come ask yourself these reflection questions. How the idea say God get plan wey your eye no fit see for you dey take affect your faith and expectation? Where God fit dey prepare to blow your mind for these things and for which area? You really dey believe say God fit do pass wetin you fit ask am or imagine? Na which kind limit you fit put on God ability when don bless you or when you know of wey fit remove blessing? Whatever e be, make your prayer come be, "Lord, blow my mind with your plans for me. Open my eye, make I see far reach wetin your promise for me be and wetin you fit do." Na Jesus name I take ask. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to keep sharing this gospel and to touch life. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram na Fresh Endeavor, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or una fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership, e dey make a difference. And so together with us, we fit impact more lives for God's kingdom. We appreciate una generosity and una support. Una do.